Tiga mbaborie, abanto baminto, enagenda Nairobi, manya ng'a eng'ombe nere igaa egokamwa ebirasi bibere, na eng'ombe ende neritororo rigiya riaito ria Gusii, ndirabwata mberi. Na eng'ombe ende nere iga iga ekorokwa Ruto, nonya ekere eembe ngokamwere, nere nere ere getii ekoragerigwa ne chibesa chiaito echi chire ebango. Gaki etokogatiga abana bakwe marasmash na kwasiako ase engencho eng'ombe yaito ngocha gotwarera erieme ekiine toche konyekama. Na omoganeti tokore boigo, mogontebia iga iga, mogontebia ng'a tigana neng'ombe eyio egokamwa ekerasi ekemo, tiga toganye ritoro, nabo tokoganya mpaka 27. Na omoganetie ntokore akamo aria aro, ekiagera naintwe nkonya risi tore, goetera ebango yaito. Ebango yao nero ekorisia eng'ombe ekorokwa ereria eye Ruto. Abanto baminto, chibesa tokoegwa necounty 9.8 billion. Omoshahara nanyorete abanto bagoakanwa 6.8 billion. Chibesa echi ekero kwarusiri chiatigara chibilioni isato. Aba MCA baino twabaa emeshahara yabo ya 1.1 billion, twatigara na 1.9 billion. Chibesa echi nachio nkobagana ase 45 chiwodi 45. Bono eng'ombe ekorokwa yaito ekorokwa Ruto ere tokorisia togokama egekombe ekemo nkanyiboria gaki ase ogwancha kwao ebesa ntigarete nero nenke. Egetii giaito gi'estadium ekenga mogondo, ng'anchere gaki tokonye. Agantebia Simba ngokoa nde 500 million. Daraja mbili marimo okogenda ororo, abanto ebagotwerwa omogaso obaaka. Agantebia Simba tiga toroserie abang'ina echiro eyio ya 500 million. Igo toikire ebilioni eyemo. Edaraja iga iga Nyambera ichuma yaeta nari twaenana echiro enye ase contractor akarwa 350 million. Anyanchwa bari more abaesiri iga iga nomobwate econference yaino iga aria. Agantebia ng'aki Simba nabo ngokoa chikilomita namobotie ikomi naende ng'a yaya Simba budget teiyo tiga nkoe 350 oroseri chipaara chianyanchwa gabu ekiagera nainche baria more Abakatoliki nainche nomoesiri ende ngateba ng'a Nyasae mbuya mono agatoa 350 ng'a chiwodi ibere chioka ibere chioka otoire 1.7 billion. Aria ekero gwaikire edaraja mbili, edaraja nere ebwenerete korokwa eflyover, nkamoboria ng'aki gaki etaoni eichire, ng'anchire epara yarure bogere maate, yaikire iga yakwerire daraja mbili, tigete igoro ekiara ntibwati borimo eke Kisii School. Igoro baria mwaroche aatomete chinginia chiaye chiche chipime Agancherana abeke 3 billion chirosie epaara eria eflyover igoro aria. Omogwancha ndara ndaramura buna akasongo. Mokorancha torakama bono maragoba. Bogoki 2027 tomanye ng'aki ritoro riaito riabwatire embeku rirorio twansi korikana narirorio. Mogwancha boigo? Abanto baminto. Manya ng'a aya tegerera, manya ng'a inche ne deputy party leader ya ODM. Raila noare na Ruto eserikari eyemo. Nare eserikari ime ebinto bionsi pi mwarorire biachire araria mogere matiga. Ninwe mocha komboria ng'aki Simba ekwarenge deputy party leader. Kwarigete Raila gakoira ebinto bogere. Mogwancha gaki onye nkonyora Ruto asare mwake engeta andentere ebinto ebio. Omanyete abanto ebantebeti ng'a simbararanse buna buna rirube, ebinto ebi kore ki? Bichiche. Na inche ngoteba iga, Nande omogabana, mariogi nachie abe abere ng'aki ebinto biria biasomanetire abanto baito bigotoka. Namotebirie ng'a lazima epara eye barimo koenda Nairobi, ajali egotoka iga epara eye ya Keroka gochia Nairobi nechinyinge bobe. Tokamoboria ng'aki gaki ase ogwancha kwao toroserie chipaara isato ase egetiro kere mente epaara eyemo. Otebire abanto baye barigererie. Inche ntaete mbasabe ogwancha kwaino. Lasima tobe abang'aini buna gento ki'eke. Buna gento ki'eke. More tayari? Gesusu hoye! Kabisa. Onye tobwati endamwamu ekero abanto bande, abande mbarabe abarogi iga.